Hobora hobor Changmaro, ecche November 27 tarik 2020 Ingreji Robbar. Ju ju gojangor bekkunore arok pola Changmaro channelor toppettun. Bekkunor udije ekkan um um hobor bab-bei ma-bon lok. Bab-bei ma-bon lok, ecche Bharodor Arunachal Pradesh rejjot Changma Hajong jodar mukpattegunor moladarit RPC mane Residential Proof Certificate pebar dabi ragene ekkan soi sagocche manujor egottore Changma Hajong dibi jadottun manuj tubene dayuno idu larei gujurelak, hije karilak RPC certificate pebatte. Arunachal Pradesh rejjor sorkare Arunachal Pradesh rejjot dayuno idu Changma Hajong dobo jade song song guri Bharodor songbidanor fundamental rights pebatte gonotantrik bhabe larei gocchon. Bharodor Arunachal Pradesh rejjor dayun bamot bini 10tattun durine jage jag ajare ajar manuj tubene Changma Hajong dibi jodattun Changma Hajong milinei song song gurine larei gotte dega gelo. Hitte hole Arunachal Pradesh rejjor sorkare osangbidanik bhabe, unconstitutionally, Changma Hajong jonogonore tarattun RPC certificate-tan hari loye biline dabi gorodon Changma Hajong jonogonuni. Arunachal Pradesh rejjo sorkare mane Changma Hajong jonogonore ebo song Arunachal Pradeshot thidobi guri theye rejjor manuj ijebe guji loi no pare. Jai hok, bab-bei ma-bon lok, ei fagedi aro ekkan report dibar akke APCSU-r sobanano Dangu Drishyamuni Changmattun ecche lareyor poidene tar hoda tara Changmaro channelor mujunge tuli docche. Suni sebong hakkon tar muor diyegor hoda. Ju patturu turu. Te ecche hobor pabo bol 27 tarik amar Arunachalor Chakma Hajong dibe jade. Ecche ami amar democratic rights otte, fundamental rights otte ami ecche amar democratic movement start gocche. Ecche olode first day. Te amar main reason olode je democratic baddo oi piyede olode tumi recently dikko bol state government-e je dhoronor unconstitutionally ama fundamental right jiyan nahi ekkan identity, identity jiyan nahi tui hudu thaj sei address proof, resident proof certificate o sani guri sei eganor amattun hari loye, hari loya cancel guri de. Te ekkan amare refugee tag intentionally rage dibatte, te amare temporary settlement certificate se dhoronor dim guri te amare iye guribatte iye gocche. Te siyan totally violation of the jiyan nahi amar recently order age, Supreme Court order age, Delhi High Court order age, Guwahati High Court order age, se violation te gorer sorkare, state government-e. Te ei violation ani gorette te ekkan non state actor ek, like AAPSU, AAPSU ni tarare pressure dinei, tarare ekkan appeasement politics type-or iye gurinei amare iyot bokri ka, bali ka bokra se dhoronor banar. Te senotte ami ei movement-an icche Arunachal government-o hanani huli dibatte, sokkun mili dibatte ami ei Changma Hajong jikkune tumi dego bol, hajar hajar iyot jormo iye egottor oyon. Te siune ami icchettun duri ama hijekkun aro dangor guribong. Te senotte ami ei democratic process-an di din, maj diye diye, bojor diye diye ole na icchettun duri start oye. Te siyan ami continue ragebong. Ei motive-an olode icche amar jiyan nahi protest ragiye siyan. Dhonnobad. आज हम इस temporary settlement certificate को पब्लिक के सामने जोरदार विरोध करते हुए, चाहे कुछ भी खोना पड़े, हम परमानेंट सर्टिफिकेट लेके ही रहेंगे। तो टेम्पररी सर्टिफिकेट को विरोध करते हुए आज हम सबके सामने आज सरकार के इस डिसीजन को हम पूरी तरह से कंडेम करते हैं, विरोध करते हैं और हम दो समुदाय, चकमा और हाजोंग समुदाय की तरफ से इस मैसेज को मुख्यमंत्री जी से लेकर के हर ब्यूरोक्रेट तक इस मैसेज को देना चाहते हैं और हम इसको बिल्कुल निष्कासित करना चाहते हैं। Protest guriye ba lareyot somar budiye lokkuni hodon, juni Arunachal Pradeshor state government-e, rejjo sorkare juni Changma Hajong jonogonore RPC residential proof certificate no dile, edukken guri aro ekbar noi, dibar noi, lagile hajar bar sorkaror birud guri jodokkon song tarar problemor somossar somadan no ole, lagile goroj purile bugor lo madit bilei dine ole larei gotte thebak. Protest guriyeguni ei lareyan mo no guribak honodin, juni tarar somossar somadan no ole. Ei babotte gurine Changma Hajong jonogonuni dabi gorodon. Bab-bei ma-bon lok, iyot hoda batta tulo para guribar lak. 1964 sonot, 1964-ot jokke Changmagun East Pakistanottun, Purbo Pakistanottun Bharodot jokke abor hiyondi, sokkene Bharot sorkare Changmagunore tidobi guri thebar permanent settlement di. Assam rejjor under-e thiye jokke NEFA, North Eastern Frontier Agency elo Arunachalan, Tarare sokkene Changmagunore ghor dor madi tenga buji bek hiju Bharot sorkare subide di Bharot hulle ijebe Changmagunore je subideani pebar bek peyon Changmagun sokkene. Mattor jokkene NEFA Assamottun farok oi gelo, Arunachal nange ekkan jokke nuo rejjo jokke jonom lolo, sokkene sokkettun duri Changmagunor hobalot hala meg larei larei gonei elo. Sei somoyot tulopara guribar lak Assamot jokkene foreigner go back slogan udilo. Songsomare jokke slogan udilo foreigner go back hoinei, hordesik phiri jogoi hoinei, sokke AAPSU Student Union-e, mane Arunachal Pradesh Student Union-e Changma Hajong jonogonore foreigner go back hoinei dabe di docchun. Lare lare guri Changma Hajong jonogonuni jabotiyo ja Bharot sorkaror toppettun sujog subideani pedak Changma Hajong jonogone siyani hari lolak, hari lode lode bekkani hari loi porelak. Tulopara guribar lak Bharot sorkare vote-ot pocchon tulilo sokkene Changma Hajong jonogonore voting rights pocchon peyon sokkene Bharot sorkaror toppettun Changma Hajonguni. Sei oktot Supreme Court of India pocchon judgment gurinei porak porak guri rai dede je Purbo Pakistanottun je Changmagun icchun Bharodot, tara aini bhabe legally migrant, tarare jadimadi citizenship rights ba odhikar deyok bilinei. Aro judi ami hoi di oi, Parliamentary Committee 105th Petition Act, siyodo porak porak guri hoi uyede je Arunachalor Changmagun legally migrant, tarare citizenship rights ba ST status didak bilinei. Mattor 2015 salottun duri, mane 2015-ottun duri RC certificate, mane residential proof certificate-tanoi jiguni, mane Changma Hajong jadottun jiguni jiguni saguri padocchon Arunachal Pradeshot, siyan to guri thoi dinei rejjo sorkare siyanor ajai, mane RC certificate-tan cancel guri didai, temporary settlement di ducche. Iyan olode ekko jadore injustice gorana. Ami juni hoi di oi, 1964-ottun duri sei di oi, mattor 2015 salottun duri, mane 2015-ottun duri RC certificate, mane residential proof certificate-tan Changma Hajong jiguni jattunore, Changma Hajong jadottun jiguni jiguni saguri padocchon Arunachal Pradeshot, jonogonuni to guri thoi dinei rejjo sorkare siyanor ajai, mane RC certificate-tan cancel guri didai, human rights violation hoi jai. Iyan olode ekko jadore tara injustice gorana. Changma Hajong juni hoi di oi, 1964-ottun duri sei di oi, odhikar mujib residential proof certificate Changma Hajong jattu hamakkai guri goroj age bilinei mone gorodon. Changma Hajong jattunore hojto habadon, senotte duk lagadon. Odhikar pebatte Arunachal Pradeshor local jonogonuni ecchittun duri tara Changma Hajong tara odhikar fundamental hari lodon. Mujim juni tara odhikar no pele ecchittun duri tara larei gotte thebak bilinei tara janadon. Changma Hajonguni tarar odhikar, fundamental moulik odhikar mujib residential proof certificate pebar ajai hamakkai guri goroj age bilinei mone gorodon pittimir Changmaguni, Hajonguni, senotte ecche odhikar pebatte larei sol gora durilak. Ecchittun duri tara juni tarar fundamental rights mujim juni tarar odhikar no pele ecchittun duri tara larei gotte thebak bilinei tara janadon.